Sælt verið fólkið og velkomið í þátt minn mannamál hér á sjónvarpsstöðinni Hringbraut. Gestur minn að þessu sinni einn kunnasti listamaður þjóðarinnar. Já, við ætlum að hvíla okkur á pólitíkinni. Menningin heldur áfram þó pólitíkin kunni að vera brokkeng stundir, svo sem eins og einatt og oft áður. Daði Guðbjörnsson, listmálari, sestur hérna hjá mér, maður sem hefur til að mynda hrifið landsmenn upp úr skónum með sínum dekoratífu listaverkum, en hefur líka merkilega sög að segja þú til dæmis hættir að drekka með öðru sér hættir heldur en margur annar. Það saga sem við ætlum að segja á eftir. En til að byrja með að vera listamaður, verður maður ekki að vera skrítinn? Jú, mér skilst það sko. Því ég einn af þeim fáu sem bara venjulegur, sko. Þannig að... Með hattinn, ég ætti að vera með hatt líka. Já, ég var að reyna að vera með hattinn til að slá á þetta, en það nú ekki gengið, sko. Ég ætti raunin að vera með hattinn mín líka, ég ætla að hvíla hana í stund. En listamenn þykja í hugum mjög margra sérstakir, öðruvísi, og verða sumpart að vera það vegna þess að sín þeir á lífið þarf ofta tíðum að vera þvert á hverstasleikan. Já, ég meni að það bara okkar hlutverk að hérna, við erum að reyna að færa fólk í einhverja nýja sýn á raunveruleikan og lífið og svona færa hlutina til. Já. Þannig að það er bara okkar tepolli, sko. Já. Finnst þér úr stundu að vera skrítin? Nei, mér finnst það ekki. Nei. Og mömmu finnst það alls ekki, sko. Þetta allt í lagi. Talandi mömmu. Pabbi féll frá á miðjum aldri, mamma einn sterk og góð kona. En þú byrjar þína ævi brösótt, glímdir við lesblindu og margs konar blindu sem hindrar nám. En listin kom hins vegar til þín og örugglega hefur hún bjargaðar á vissan hátt. Já, þetta er náttúrulega rosalega, maður er rosalega lánsamur að fá þá gjöf að vera með þá perinu maður sé einhvers konar listamaður og hafa þá allavega eitthvað til að stefna og vita hvað maður vill í lífinu. Já. Þannig að það er æðislegt. En fannst þér strax sko listin einhvern veginn koma til þín, taka þig með sér? Já, það var eitthvað svoleið, sko, ég get ekki skilið það. Hvernig var það? Bara mér fannst það bara, ég reyndi að byrjaði nú að ég að skrifa ljóð og hérna, svo fór ég að mála og þá fannst mér ég finna sjálf á mig. Fannst það einhverja tengingu bara milli sjónar, handa? Já, eitthvað svo leys. Einhvern ham? Já, það er eitthvað bara sem ég fannst það þyrfti að gerast. Hérna. Og svona, mér sko auga fylgir og að mikið því sem er að gerast og þetta er allt svona einhvern veginn tengt sama og hérna. Og mér finnst alltaf eins og myndirnar, það er bara síður svolítið að mála sig sjálfa líka. Það er eitthvað sem gerist, en þetta er ekki samt ósjálfur skrift vegna sem ég er alltaf meðvitað um hvað ég er að gera og svona og svona þess að þetta er einhver galdur sem að skilur ekki. En pabbiðinn réðir frá því að fara út í listina. Hann sagði einfaldlega að þetta var illa borgað og engin framtíð í þessu, þú ættir að verða smiður, var það ekki? Jú, reyndi að sagði hann líka sko, að hérna, það sem aðal vandamálið við listamaður það að hérna, þeir kunni ekki með pening að fara. Þeir lifa svo grænlendingar, hugsa bara mitt ekki innu. Já. Eða veiða sel, þá borða þeirra og svo byrjar ekki að veiða næsta sel fyrir hann er búinn. Og Kjarvala, hann borgaði alltaf hérna, ég held krónu fyrir vísi. Já. Í staðin fyrir að borga fimmur eins og aðrir. Þannig að hann var búin að sjá að þessi kynstofna, þessi listamaður kynstofna, þetta er ekki mjög burðu. En þú fórst í iðnskólan, já. Rétt skreiðist í gegnum mann sækir þinna lesblindu og allar þeirra blindi sem hafa muni námi, en stunda er aldrei smíðarnar. Nei, í rauninni ekki, sko. Og listin hreyfði aftur með sér. Já. Og þú fórst í myndlistaskólan? Fór í myndlistaskóla því bara strax ég var búin að klára sveinsprófið. Já. Og fljótlega, þú varst náttúrulega svolítið pönkað til að byrja með eigi mann rétt nælu í nefinu og... Alls konar. Alveg í takt við tíðarandan. Já, já. En svo gerðist eitthvað hjá Daða Guðbjörnssyni og hann í rauninni bara ákveður einn góðan veðurtök að fara á móti strömmnum. Byrja að mála málverk sem þótti bara nánast púkalegt þá. Já, já, já. Það var náttúrulega þegar ég fer inn í myndlistar handverksskólana, þá eru fyrstu ári, tvö árin eru bara svona handverksþjálfun, mjög góð og hérna, alls konar þjálfun og svo sem setni tvö árin þá velum að deild, sérdeild og ég valdi nýlista deildina. Mér fannst ég ekki vera komin í þetta til þess að vera bara í einhverju venjulegu, ég vildi bara taka það nýjasta og hérna. Og þá var eiginlega að fara í gegnum listaheimi, svona þetta tímabil var að ljúka sem sagt, þannig 1980. Mm-hmm. Þessu concept tímabili var að ljúka og hérna, þetta var kannski ekki concept tímabili, en þetta var allavega mikið notað svona alls konar ljósmyndir og svona. Hérna, tilraunakent. Tilraunakent mikið og svona.
En það var einhvern veginn kom tilraunirnar voru ekki eins spennandi og heilluðu mig allavega ekki og ég ákveða sem sagt að fara að mála og ég veit ekkert nákvæmlega af hverju ég gerði það en ég man eftir því að hérna Bjössi Rótvinni minn að hann kvatti mig alltaf til dáða og en hann fylgdist náttúrulega meira með listheiminum í Evrópu þannig að hann það kom honum ekkert í opna skjöldu að hérna einhver væri að mála í nýlistir þannig að það held ég alveg sjálfsagt En engar síður sko þótti mörgum manninum í mani þessa tíð eins og gerst hafi í gær að einhver maður á þeinum aldri tæki sig til á þessum tíma að færa að mála tvívitt málverk Já. Það var bara svona svipað og í heimi ljóðskáldana menn byrjuðu bara með stuðl og höfustöð aftur En það gerðu þér það. Nei, þetta þótti að losa skrítið að ég kom úr svo nýlista umhverfi og hérna, það var búið að þjálfa mig í þessu og það gekk í sjálfu sig alveg þokkalega vel, sko. Ég meni, ég gat alveg pródusera þannig verk, en þetta var eitthvað sem mér fannst akkurat í þessum tíma að þetta væri, og þegar þetta var orðið líka bara hluti af pönkin í mér að fara þannig gegn strömmnum og prófa þetta. Já. En svo í ofanalag? Þá þykir við borgarlegu listamaður, þú ert sjálfstæðismaður á þessum tíma sem þóttu nú ekki svona krydda þína tilveru, fórst á móti straumnum í málverkinu. Fannst þér að vera utanveltu í heimi vinstri sinnara menningar elitu? Nei, raunin ekki, sko, en að þrátt fyrir allt er þetta líka rosalega opið og þetta var ekki eins rosalega strangt eins og að það hafi verið þannig eftir kaldastríði en auðvitað voru menn að nýta íma fyrir þetta sko. En hérna, ég var náttúrulega bara bólusettur svolítið að þessum Framsóknar áratug sem hafi verið og þessina varði ég þessi sem sagt, sjálfstæðismaður sem náttúrulega ekkert skárra heldur núna í dag. Málverk þitt mjög áberandi og sterkt. Það þekki allir málverk Daða Guðbjörnssonar, rétt eins og menn þekkja málverk Helga Þorgils, Georgs Guðna heitins og fleiri góðra málar af þinni kynslóð. Af hverju valdurðu þína leið, þína dekoratífur leið sem ert algjörlega þú í dag, enn þann dag í dag? Þetta náttúrulega er ekki svo sem að til alveg hliðstæði hluti náttúrulega í myndlist og svona og þetta er alveg hægt að vísa á eins en þetta er eitthvað bara tenging sjálfa mig, þetta er eitthvað í mér sem að velur þetta, ég hérna geti ekki og það tengist einhverju þessu að mér fannst bara sköpunni vera svona í laginu, sko, ég veit það ekki. Svona einhver hringur. Það er svona einhver, já, spýr allavega. Og þetta hefur fylgt þér alla tíð. Já. Er ekkit erfitt að vera sko, fastur í sama svipaða málverkinu? Finnst þér þú ekkit alltaf vera kannski jafnvel að mála sama málverkið eða er þetta sífæld sköpun samt sem áður? Já, maður er náttúrulega bara, það eru allir listamenn að þeir eru inn í einhverjum ramma og einhverjum heimi sem að þeir búa sig til einhvert heim og það virðist svona vera hjá langflestum að menn lendi og ég lendir inn í þessum heim en mér heyrist á fólki svona sem er að fylgjast með mér í gegnum árin og áratugin að þetta tekur alltaf þróun og það breytist alltaf eitthvað og maður nær alltaf betur og betur tökum á þessu og þannig að heimurinn þannig að breytist. Hvernig vinnurðu? Vaknar á morgnana og bara labbar niður í vinnustofu og byrjar? Já, ég bara fæ mér hérna hafragraut og kaffi og svo byrja ég að vinna. Það besti tíminn fyrir hádegi. Ég svona A-típa. svo vinn ég aðeins eftir hádegi líka. Fekki hann að mokka í hádeginu og hérna leik svona listamann sem er að slæpast á kaffihúsi. en byrjar þetta á blýjandi eða byrjar þetta í olíu? Já, blýjandur er rosalega gjöfult efni og pappírinn að hérna, þetta er svona mjög spontant og skemmtilegt efni. Og svo sem sagt verður það olíumálum, þegar málverki verður yfir tala svo öðruvísi heldur. En þetta er allt, en þetta pappirinn verðist er rosalega góðu til þess að kveikja. Já. Og er þetta alltaf fullnægjandi, er þetta alltaf jafn gaman að mála, ég menna, endurskoðandi fá ef til vill leiða á sinni vinnu eftir 30 ár. En er þetta eitthvað öðru sé á myndlistamannum? Nei, ég held að sé innsi allari vinnu að þú færð verkefni og hérna þú veist verkefni er spennandi að því þú þarft að leysa það og hérna og en svo eru sömu dagar eru góðir og aðrir slæmir en ég held að þetta sé þetta er í rauninni í grunni ekkert öðruvísi heldur en önnur vinna og ég held að fólk einmitt það hefur mjög margir hafa gaman að vinna sinni það er bara fínt. Er þetta að lifa á þessu? Ég bara veit það ekki sko. Ég nú það er svona verið grunnurinn í mínu launum í 30 ár. Ég stundu kennt aðeins
og ég prófaði þess að smíða núna. Það mjög gaman. Það ég nú ekki í því núna. Kona mín hún sendi mig vinnustofu og hún segir ég sé miklu betri því en hérna en það alveg hægt að lifa á þessu sko. Svona fyrir einhverja sko. Ég náttúrulega bara í þessum hópi var forra sem að hérna hafa tekjur af þessu sko. Góðan. Það þokkalega. Ég var á tímabili á mjög góðum launum. Þannig ég þekki ýmislegt. Segir Daði Guðbjörnsson sem gestur minn að þessi sinni og hann þekki vissulega ýmislegt í þessu lífi. Hann fór mjög sérstaka leið af því að hætta að drekka, ekki það þetta hafi verið eitthvað sérstakt vandamál hjá honum að neyta áfengis, en svo kom yfir hann reynsla sem, ja, leiti til þess að hann fór einfaldlega að leggja flöskuna á hilluna. Svo merkilega saga hér innan skams. Sælt verið fólkið á nýja leik, þetta þátturinn mannamál á sjónvastunni Hringbraut og gestur minn á þessu sinni en listamaðurinn Daði Guðbjörnsson, ég varð að koma með hattinn minn í þetta viðtal enda Daði Guðbjörnsson alkunnur hattamaður og ég svo sem hef umgengist hatta allt mitt líf líka en ég ætla að leifa þér að njóta hattsins í þessu viðtali. Ég gat þess hér á undan að þú hefðir lagt flöskun á hilluna með óvenjulegum hætti. Þú byrjar ævina með brauðsettum hætti, lesblindur og stafblindur og gekk erfilega í skóla og listin kom til þín og bjargaði þér. En svo á miðjumaldri, vel að merkja pappi þín dó á miðjumaldri, á miðjumaldri kom til þín vitund sem dróði á nýja slóðir. Já, það var eitthvað svona bara líka bara í lífinu að mér langaði til þess að eitthvað stokka upp og maður var oft svona timbraður og svona og bara mér fannst þetta svona komið gott. Nei, svo hafði ég sem sagt þannig að rétt skömmu ári ég hætti að drekka fann Sahaja Yoga að þá hafði ég verið að hérna þá þeir hjá lesblindafélaginu verið að biðja mig að hérna vinna fyrir sig. Eitthvað sambandi við að hengja upp sýningu sem ég var með á og það var ólega gaman og þau verið endilega hérna borga mér fyrir sem með því að hérna bjóða mér svona leiðréttingu Davis leiðréttingu, Nóra Kornblúð hérna tók það að sér að hérna reyna leiðrétta lesblinduna hjá mér sem henni tókst að mjög miklu leiti bara á miðjum aldri og hérna hluti af sem sagt lesblind Davis hérna lesblindu leiðréttingun er slökun sérstök slökun sem að kenna. Og mér leist svo vel á þessu slökun að ég hugsaði með mér að það væri sniðugt að finna eitthvað svona jóka sem það ég vissi að þessi slökun var fengið út úr jókafræðunum og hérna og ég fer svona að kíkja í blöðin næstu daga og svo sé ég sem sagt að Benedikt Leflör hérna vinnu mig var að kynna þetta í blaðinu grein minni mig og hérna og segir að þetta sé svo gott til að takast á við fíknir. Og þarna ég bara búin að finna bara lausna á öllum mínum vandamálum í einu og hérna og hafði nú svo sem ekki neitt rosalega mikla trú á þessu og hérna en fór hann á kynningaföndina því að ég hef alltaf rosalega gaman að því að fara alls konar svona kynnast alls konar hlutum og það fylgir því að vera listamaður að maður er forvitin og hérna ég fer á hann kynningafönd og það er hann all nokkuð að skrýtnu fólki talandi ennþá skrýtnari hluti og hérna og segjandi hvað sem sagt að þegar að kundalíni vaknar víður og fer að streyma og upp í alheimsvitundina að þá bara kemst þú í miklu betra jafnvægi og hérna það læknast hjá þér sjúkdómarnir og mér fannst þetta alveg bráðfyndið hjá þeim og svo sem sagt ég kem heim morgun eftir og þá prófa ég aðeins að meditera og það svona aðeins ég fann að slaka aðeins á og svo aftur kvöldið og ég búin að gera þetta í kannski tvær vikur og þá hugsaði með mér já ég kannski þetta tekka á þessum fundum, þessum fræðslufundum sem þeir eru með, sko. En hafði þetta ekki mikla trú á þessu? Nei, ég hafði ekki mikla trú á þessu, en ég fann allan að það var einhvern sérkynlegan hátt verið að virka. Og það er afar smerki saga jóka, að við erum ekkert að láta fólk trúa neinu, við viljum bara að fólk komi og prófi og sjá hvort það virkar, og þetta virkar alveg hjá öllum, sko. Það er ekkert andamál. Og svo mæti ég þarna fundina og þetta er að vísu rosalega skrítið, en þetta er þetta alvöru jóka og það sem að við erum að tala og gera það er ekkert líkt í rauninni neinu sem við gerum vegna þess að þetta er spurningum andan en ekki það sem er að gerast hérna inn í heila hérna búin á okkur. Og við þurfum að hafa okkur allt öðruvísi en það er ekkert vandamál í rauninni, maður þarf bara aðeins að læra það. Þetta er einfalt, mjög einfalt. Og
svo sem sagt bara sem sagt líður tíminn og hérna ég finn það eftir 2-3 vikur að ég fann að mæti samkvæmi bara og ég með eitt rauðvínsglas og ég rétt klára úr því hérna og allt æðislega huggulegt og hérna og svo eftir 2 mánuði og það við erum ekkert að segja fólki að hætta að drekka eða neitt að leggja fólki neinar lífsreglur og það engar reglur og, og engin boð og bönn eða neitt heldur bara þetta allt sem mjög hérna huggulegt en sem sagt eftir þessa 2 mánuði að þá bara langar mig ekkert meir í vín og ég hef ekkert smakkað vín síðan en þetta svo líka á sama tíma hugleiðslan hún að laga hjá manni kvíða og alls konar svona hluti sem allir þjást af held ég í dag eins og ég gat sem að þá fór pappiðin um 50 í stressvinnunni, skipstjóri hjartaáfall þú varst komin með ýmsan krankleika á sama tíma það í fjölskyldunni og blóðþrýstingurinn hár og astmi og kannski vínneyslan aðeins og mikil Já, eflaust að hún hjálpar ekki mikið til við þessa sjúkdóma, sko. En þú ert að reyna að samfæra mig það að þessi tegund jóka hafi læknaði af flestum ef ekki öllum kvillunin. Já, sko, til þess að svo blóðþrýstingur, ef við tökum hann bara innan að sér að í fjölskyldunni minni, að þá mikið háþrýsting og hann lagast ekki til á fólki. Þegar, hann alveg burt sér frá því hvort hún neytir áfengis eða ekki áfengis. Viss mikill hluti af familíunni með hann háþrýsting og það breytist ekkert. Hann bara hækkaði með aldrinum og hérna þannig að hann lagast ekkert. Og við förum til læknis, sagði Jóka, við erum ekki í mennina vitleysu og ég hætti bara á blóðþrýstinglyfjunum í samræði við minn lækni, minkaði smá saman og svo bara ég með fína blóðþrýsting í dag. Þannig að það var ekki, ég gat ekki fundið neina aður og ég hef ekki þurft að fara til sjúkraþjálfara eða nuddara í 10 ár. Og asmin nánast alveg góður nema á miklu ríkdugum og svona það tekur tíma að byggja örugglega upp lungun aftur en það eitthvað fleira sem ég man ekki alveg í augnablikinu sem hefur verið að læknast. En samfærðu mig að mannamáli af hverju þetta gerist. Nærðu betra jafnvægi, nærðu betri sátt við líkamann milli andans og hálfsins? Hvað er að gerast? Já, sko, samkvæmt sagði ég Jóka og reyndar rosalega mörgum að voru jafnvel læknisfræðina líka að þá orsaka sjúkdómar á andlegu sem sagt ójafnvægi og það er oft talað hjartasjúkdómar þeir orsakast út af stressi og ójafnvægi andlegu og það sem gerist ég sagði Jóka það einfaldlega það að þú kemst í betra jafnvægi þú kemst á hérna á miðjuna og þá hreinlega lagast þessi sjúkdómar þeir stafa af stressi og þeir bæði við háþrýstingur og fleiri sjúkdóma þeir, og astmi líka þeir, ein meðferðin á þeim slökun. Þannig að þetta mjög einfalt. En það ekki svo að við erum að burðast með of mikið á hverjum degi, annars vegar fortíðina sem við hræðumst að vissanlega hátt, síðan það ofvirknin, við ætlum okkur svo mikið í framtíðinni, þannig að sko ofhleðsla fortíð og framtíð gerir það verkum að við gleymum núinu. Já, það er bara svo leys. Og þetta fer með mann? Þetta fer með mann. Nú var þið þá bara eyði ég bara smá tíma í það, ég gera þetta á morgun og svona allt í lagi. Ef það eitthvað important að skrifa hjá mér. Og fortíðin vissulega mjög erfið hjá fólki og maður finnur það í gegnum hugleiðsluna smá saman. Þá fennir aðeins yfir þetta óþægilegasta, mjög gott. Og hérna, en maður á alveg góðu minningarnar áfram. En í rauninni ásens að þetta á að hérna fortíðin og vinstrihliðin á manni og hún á að vera uppspretta gleði og ánægju en ekki þrauta. En svo er það líka eins og það sé einhverjir þættir, einhverjir pólar, einhverjir hundar upp í hausnum á manni sem eru að takast á allan tíman milli þessara tíða. Já, það er heila kvelin, það er hérna sköpunin og framkvæmda, það er annar hundurinn, hann er alltaf vakandi og alltaf geltandi. Já. Hinn hundurinn er því miður alltaf mikið sofandi, eiginlega alltaf sofandi og þess vegna komist við ekki hérna, miðjan hérna í gegnum á milli heilakvelana. Þetta er kallað hérna, skal ég segja, þetta er kallað hérna, ég mann hvað þetta er kallað, en þarna himnaríki á milli og það er alveg bókstaflega, bara ef ég að segja það nákvæmlega eins og vera, þegar maður í þessu Turiya State eða Djana kallað, að þá maður eins og mér sé í himnaríki og maður fer að skilja ímyndlegt eins og þegar Kristur segir, í kvöld alltaf ég verið með einhverju himnaríki. Já. Það var vegna að hann gat komið fólki, hann gat læri sveinarnir þess að fóru þeir á eftir honum allan tíman. Vegna að alltaf þeir settust niður að þá var þetta rosalega huggulegt og mönnum leið alveg rosalega vel og þeir voru ekkert
það var alls konar þjáningar í kringu að þeir voru að hjálpa fólki og svona en þeir voru ekkert að þynna þjást með þeim heldur bara frekar hæfi til að hjálpa þeim. Þú talar eins og frelsaða maður. Ég það. Þetta raunverulega frelsi, það að geta staðið með sjálfum sér og staðið með öðrum Já. Og verið ekki sem sagt, meðvirkur í því sem að gerast í kringum hann. En maður getur gaggrínda líka. Já. Ég alveg gaggrínin á ýmislegt sem að gerast í samtímanum þó að þó ég sé ekki að þjást með því. Þannig að ég veit að þetta steypa allt saman. Og tölum þennan ágæta samtíma sem við lifum og Daði Guðbjörnsson afskaplega skrítin. Hvernig finnst þér samfélagi sem við búum í? Já, mann þetta helst í hug styrmir, þetta er ógæslegt. En það er góða í þessu er það. Að það alveg hellingur og rosalega góðu fólki. Það mikið rosalega fínum fréttamönnum. Það hellingur og góðu fólki sem að koma með fram með opvöldlega fína hluti. Svo allt og mikið af vitleysingum og þeir ráða allt og miklu. Mm. Og við í Sagijóka, við tölum það að annar helmingurinn af mannkyninu, hann er góður og hann lætur hinn helmingin pína sig. Mm. Og hérna, við þurfum að, og það sem við viljum gera, við viljum að fólk fjölga þeim sem eru í góða liðinu og hérna fækka hinum. En þú segir þetta nánast eins og þetta séu sko álög, þetta séu eitthvað sem verða að vera átök milli góðs og íls hér á landi sem annars staðar að þetta séu nánast lögmál. Nei, þetta getur breyst. Mm. Það þarf hugafær breyting og það þarf breytingu á mannkyninu til þess að lægist og þá minkar vægi þessa hóp sem er að aggressi og eyðileggja allt fyrir hinum. Já. Og þetta er allt, í andlegu fræðinum er allt þekkt og það er alveg þekkt hvernig á að laga þetta. Mm. Þannig ef fólk vill hérna, gera eitthvað til þess að laga sjálfan sig, maður byrjar alltaf á sjálfan sér, það er eins og bara í fluginu, flugfræðjan, að þú byrjar að setja súrefnisgrímun á sjálfan þig og þá getur þú farið að smita út frá þeir góðum hlutum. Mm. Það er hellingur á svo fólki núna, mikið mjög áberandi líka þetta, fólk sem að gera mjög fína hluti. En hefurðu trúað því að samfélagi geti batnað við virðust aftur og aftur rek okkur á með mjög alvarlegum hætti þannig að eftir þið tekið við lönd. Hefurðu trúað því að samfélagi geti batnað til frambúar? Já, sko það er, ef maður fer bara í þessi hérna indvesku fræði þá talaði þetta í tímabilum og það búið að vera kalijúka, núna krítajúka og þá allur sorinn að koma upp. Það var aldrei verið svona mikill svora komið og svo tekur Satya Yuga við. Þannig að það er alveg von. Mm. Það er mikil von og það er ekki vandamáli. Það er bara, það þarf að vinna í þessu og það er allir að vinna í þessu. Sko. Mm. Það er mjög margir að vinna í þessu. Mjög fínt. Í dag ertu að opna sýningu út af Seltjarnesi. Alltaf að sýna þín verk. Ertu sáttur viljið? Ertu sáttur hafandi fæðst með þína galla sem þú gast tekist á við, fundið þína fjöl, fórst að mála, þitt sterka málverk á móti straumnum, ert komin yfir miðan aldur, búin að finna sjálfa þig, jafnvægið, ertu sáttur við þessa för alla? Já, ég mjög sáttur við þetta og ég mjög sáttur sérstaklega þess að myndlist mín í dag. Ég var einmitt að hoppa að skilabóð frá einhver manni sem var í stofnu þar sem að mikið að myndum eftir mig og hann var að þakka mig fyrir þær. Og ég henni alltaf og það er orðið miklu meira áberandi hjá mér núna að ég mála aldrei mynd nefnum hún geisli alveg öruglega frá sér öllu jákvæðu. Sko, ég þarf ekki að standa í því að vera að koma með eitthvað neikvætt. Ég meina, það alveg nógu að fólki í því. þannig að ég rosa ánægður, ég skulle þá vera í þessu liði og ég held að það sem að er gildi í því sem ég geri, að ég að bæta heiminn að því leita, ég að búa til eitthvað í umhverfið sem að er jákvætt. Og tel mig líka, ég náttúrulega líka að kenna sæjóka eða hjálpa fólki við að komast inn í það. Mm. Og ég veit að það ég er að hjálpa mjög mörgum þar. En ég er ekki, ég á enga peninga til að gefa fólki, en ég get gefa fólki tíma minn og hérna vinnu. En fólk verður fyrst og hans að gera þetta sjálft. Bæta sig. Já, bæta sig. Þú bætir ekki aðra. Þú getur bara bætt sjálf að þig. Og þannig aukum við jákvæðinina í samfélaginu. Akkurat. Mikilvæg orð í tíma töluð að því Guðbjörnsson gestur mín í tek og fyrir það. Ég takk fyrir þér. Takk fyrir það. Munið þetta. Við þurfum að bæta okkur sjálf, þannig byrjum við á því að bæta samfélagið og auka jákvæðina. Þetta var saga Daða Guðbjörnssonar. Þangað til næst verið góð hvert við annað mannamáli er lokið.